dinga nivei channa tournament chu kipan kit tan ahi. Tuni lha pung 10 minute 53 PM. Alha lha 3 April lha tournament anivei channa chu kipan kit tan ahi. Jingkum, jingthok ani lha na chi. I ja soh kei diu, tahsan umin, welcome to PUBG Mobile an tiu chu i ja soh kei diu, tahsan umin. Tun lha kichim ho sese hi na le mi hijat hi ahi nahi. Amen, amen. Hallelujah. Oh. Mi hijat hi kichim hi tun lha hi. Tun lha vang mi jong atam thou in, i vet na le amul let lut, amul let lut jong thou in ahi. Shaktiman nung ma kiju le, 800 900 de kilo de man ni. Be prepared. Tun lha mi i vet na le vang thanop nop jong aum thou in. Tuin vanleng a chun i hung leng pan tauvin ahi. Ha? Team number 9 pan hin shooting range lang an del in Thangboi kiti ho le group ho, Palte Motbung group ho lang shooting range lang a jui in. School kiti ho le health shelter, Milta ahilou le mansion kiti ho le mi a kum thei lheh jing in ahi. Oh, yeah. Military base a hi squad ijat ham khat hung kum diu dan hi, um dan hi. Ga ve u ti, team number 1, Hongmin KHS kiti pa jong la hin, nalai kum ham ga ve le hin. Ama jong military base a kum ahile kilom in ahi. Oh, yeah. Team number 3 hoi ga ve le hin, Jack Boy, Jack Boy, MBK kiti pa jong la hin akum in ahi ama jong. Akumna mun chu hile, Novere, Novere Punye kiti lang hin akum in ahi. Muntin gamtin a hung chu thang lah lah, hung chu thang lah lah jiuvin. Hospital ho lo, ahilou le, agamla lang vang koima chan ajo pha jou tapon ahinla. Military base a vang mi atam thou ve, mi ahut tang in akum jeng in, mi dai F kiti ho lo hi akum uvin ahi. Ahung kikap to la ve, ahung kikap to ve, ahung kikap to ve. Tuta vang chun mi khat map, mi khat akinoh a pai jeng in. Jack Boy. Jack Boy tu chu mi khat in. Team number, ya. Midnight F, Midnight F, tuta chun Midnight F a knock out uvin. Alo ho ho lang mai tam, alo ho ho lang mai tam. Ya. Chongloi Chong kiti pa, Chongloi Chong kiti jong ko athung kiti pun tuta chun Thangboi kiti pa hi achung lang a hung kaldoh uvin, hung chung lang a hung kaldoh uvin, hung chung lang a hung kaldoh uvin, aloi pa heal ding in hung kaldoh in. Mi tam dan a jo record khan hin ko. Na jao bam, na jao bam, mi tam dan a ni chu lai mun a mi tam mong mong ahi, military base a hi mi pa lha jeng thou ahi. Nanga mi ana ka kiboi tam da, ana ka um kit uvin. Koi ham, Pinky jo. Kuki squad kiti ho la hin langa mi tam tah ana um in. Ningja SLT hilou le ipi ipi ho hi. Koi koi ham adim set jing uvin langa jong hin. Kap to uvin, kap to uvin, kap to uvin, team number 24 ho, lhai mai mu, lhai mai mu jing uvin. Nangin team number 3 achang sen khat mi khat aum kit in. Tuta tah chun team number 24 hon team number 7 langa mi khat anong out chet uvin. Midnight F kiti pa jong tuta chun ana nin hung kihil doh in. Thil ha le ji um tu. Ji jo bai ji as ki. Chongloi Chong, Chongloi Chong kiti pa jong tuchan gei na thi na hi vangin tuchan gei na kihil lou lai le kilom e. Tuta tah cha loi ho na hil lou le kilom in. Lu choi le ke le pa di ya. Yeah, team number 8 hon team number 17 hon hian min. Midnight F kiti pa vang hin, iti dan ahi tam. Akihil lou, akihil lou, topan hil na ding amicha anei lou, hile kilom in. Nanga hi amaho team number 18 ho vang hi. Koima cha umlouna gam khat a chu vai le kilom in, amaho hi lai chu ham hi ti ti ai ga ve ho ti. Amaho chu na Pochinki a chu vai le kilom in, amaho sese vang hi team number 18 ho hi. Pochinki a chu amaho sese Pochinki hi amun su abon in alo jeng uvin koima cha vang Pochinki na kum pouvin ahi. Midnight F kiti ho lai, Midnight F pa ma themkhat ana, ahin na themkhat ana kihil jep in, ahung hat jep in themkhat hin na, ahin na hi. Achavu hin. Akikap to la, akikap to la jing, akikap to la, akikap to la jing uvin. Tuta tah chun team number 16 langa mi khat akithi chet in, team number 16 langa mi khat thi chet in, aki khula, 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 ye. Khula jeng, khula jeng in. Team number 8 langa mi khat Satan kiti pa tuta ta chun hung ki knock out ven kit in. Andy Khongsai jong athi tan ahi, team number 8 langa. Team number 8 langa mi khat hin. Thilou lut so a kihol le, kihol le jeng in. Team number 17 langa ho hi 11 a hi la. Midnight F kiti pa jong. Tuchan gei a kihil doh ahi lai in. Amaho hi military base sunga lai a Indian sang khat na, building khat na hin aum uvin. Team number 17 ho le umdan hi tuta tai, team number 8 ho hung kikhen to ding vang umin hi. Team number 8 ho vang hi vet na hile ahin nau alhom thei in. Team number 17 ho vang hi vet na hi ahile. Ahin nau ahoi tho nalai jin ahi. Kei ka nit thei lou. Team number 8, team number 17, team number 17, team number 17 lang hon, tuchun firing khat an bol uvin. Tas ta ve, ka nit thei lou pi la. Satan kiti pa hi lang hin, polanga got phung pang in, got nung in achang in. Tu tah tah chun team number 8 langa kon in mi themkhat hung kilut kit uvin, Thangboi kiti ho hi attack an bol u ta hi. Akikhen to uvin, kikhen to uvin, kikhen to uvin, ache la, ache chau la la, ache chau la la, ache chau la la jeng uvin. Phai, phai. Akikap to uvin, kikap to uvin, kikap to uvin, khu la la jeng, khu la la jeng. Team number 8 langa mi khat kisukhan tu tah tah chun. Achung langa ti Thangboi kiti pa tu tah tah an knock out uvin. Tua tah chun Ulmong kiti pan Thangboi team number 17 ho hung kihil kit uvin, hung kihil doh kit tauvin ahi. Tu tah tah chun team number ijat ham ahi, team number 8 in team number ijat ham khat langa mi khat athat lhon in amani. Team number 17 langa Thangboi kiti jong themkhat ahin na low bet in aum in ahin ko mang in. Ama in team number Team number 8 langa ama jong hi nu khat, amin kahe poi, amin ama kive man bol hi jong le nei ngaidam man jing uvin la. Grenade, Sel. Grenade an sep go uvin, grenade, grenade. Grenade an sep uvin, Satan kiti pa an knock out ding chen in. Satan kiti pa knock out ding chen in. Kona ai, kap tu, kap tu, ai, tu la la, ai, tu tah tah chun. Team number 17 a Ulmong kiti pa hi, tu tah tah chun hung kisukha kit in. Oh, tu tah tah chun Satan kiti pa chun an kap lih tan ahi. Oh, umdan chu ven ahile, team number 17 ho chu team number 8 hon ajo hoi ta le, hi dan ta le kilom in hi. Tu tah tah chun team number 6 ho chu an kiven hi ahile, team number 6 a kiti pa, Sat Kipgen kiti pa, aloi ho mun lang ding an jon in an del, an del, an del jing in. An del, aloi ho umna an del in, aloi ho umna an del in. Aloi ho umna, aloi ho umna an del in. Kimdi kiti pa thu hin, team number 6 langa Sat Kipgen akisuto na, akipel na, Kimdi kiti pa hin, ale jui kit in. Catherine kiti pa hoi le, in chunga apang in. Tuchun meithal khat lhan Jacob kiti le, Jacob kiti pa le, Catherine kiti pa hi, building khat khat in, side to side to in, ambush abol in, camping abol lhon in. Langa mi themkhat in, langa mi themkhat in airdrop. Langa mi themkhat in airdrop a flare gun akap u hile kilom e. 9915. Kilom mi ni. 99157. Kinga tan. Tenang ten. Team number 15 ten hile amani. Team number 15 ho mi thum. Lag val chu server len val chu. 380 team. 54. Next game. Team number 15 ho lai hin flare gun akap uvin hinkho amang uvin. Ateng le gave kit u te, team number 9 ho hi ipi tam hinkho. Teng Thangnou kiti ho hi hinkho aman tam uvin gave le hin. Ama hi achangset in hung lhai, hung lhai jeng in amaho hi. Amani hi Chongloi, Chon Chongloi kiti pa toh hin pang ahin. Amani va gari khat hung kipu lhon in. Hoilang jam diu, zone lang del dem lou le, hoilang del, mi um lang del dem ti lunggel. Um dan e amani airdrop lang an del got le kilom e. Airdrop lang an del in amani hin. Airdrop chu gave u te, asunga ipi ipi um ham ti lou le, ipi ipi asunga ipi ipi tabang hin kichu kitabang a kimang chau ham ti hi gave leu hin. Asunga hi ven ahile Groza um in, Groza chang um in, backpack max um in, helmet max um in, waist max um in, syringe khat um in hi. Tu tah tah chun, team number 9 hon ahung lhung chet uvin tin, hiche airdrop chu aga vet got pet tau hi. Team number Thangnou kiti pa in tu tah tah chun airdrop chu ga ve an Chongloi, Cho Chongloi kiti pa hin aga kivet kit in. Amani bou um ahi lai airdrop vetna a hi um dan hi. Kuki Squad kiti hoi ga ve kit leu hen. Kuki Squad kiti hoi zone ana phah diu tan amaho mi thum hung kipu ven lang khun 24 langa Liar kiti pa khu ga pu pa mai thei hin ama khu. Zone langa themkhat ana del tan, ana jam tan. Ahi. Tuin Satan kiti ho lai ga ve kit leu hen. Satan kiti jong chu aloi, team number ijat lam kho chu a knock out hin ahi vangin tu tah tah chun, tu tah tah chun ahung kihil doh uvin ahile, tu chun aloi pan ana ngin. Nubizi kiti pa khun gari na tole ana ngah in, ana ngah in ama hi zone lang del ding ti lunggel anei hon tai Satan kiti pa team number 8 teni hin. Ipi pele team number 1 ho, 11 ho ga ve kit leu hen. Team number 11 ho hi mi jat hi vam ga ve mong mong te. Amaho hi team number mi Benja Kips kiti ho loi hi team number 11 ho hi. Mi team 11 ho hi lai mi ni hin, mi khat hoilang ma hitam. Team thum hi vin hi vang, amaho hi team thum ho hi akisuto, aum pouve, mun khat in vang aum pouve, aum khom ve, um khom ve. 11 Benja Kips, Steve Lun kiti ho ahilou le Yona Thang kiti ho hi lai ni aum uvin, school kom a hin aum uvin hi amaho hi. Team number 6 ho hi ga ve kit ute. Team number 6 ho hi Kimdi kiti pa hi lang hin adah le, adah le, akihei le, akihei le jingin. Kihei le, kihei le jingin. Sat Kit Gen kiti pa jong lang um in Jacob kiti pa hi ahung lhai doh in tu chun in sunga kon ahung lhai doh in. Um dan hi zone lang ve ding lung agel pet tah u hin hile kilom in hi. 116. Zone hung phat nin amaho ahung lhai doh uvin Kimdi kiti pa le Catherine kiti pa, team number 6 teni hi ahung lhai doh hon in. Um dan hi team number 6 a Jacob kiti toh hin Sat Kip Gen kiti teni amani hin gari ho la lhai le le hon le te akilom tai ni hi. Tu tah tah chun Kimdi kiti teni hi zone in an phat dan. Team number 25 ho ga ve kit ute tu hin. Team number 25 ho hi ve na hile, team number 25 ho hi anunga amasapen a lhai hi ahile. Tu tah tah chun team number 18 ho ni an hial, blind shoot an bol, an kap in, an kap in, an kap in hile. Team number 18 ho hi an kap in hile. Team number 18 ho, team number 25 an kap in, Hauja kiti pa hi akap kha ding chet uvin akisel in. Tu tah tah aban in. Team number 25 langa mi khat in, team number 25 langa mi khat in, team number 18 ho khat kap kha in, knock out che tan hi. Del pha thei ve tin, del pha thei ve tin, kikho sang pet va ta chu. Tu tah tah chun team number 25 ho, team number 18 langa mi khat a knock out uvin hi. KZX kiti ho hi, tu tah tah chun mi khat akap dih uvin hi. Tu tah chun an nai jep, an nai jep in, team number 25 Hauja kiti pa in an del, an del in khat langa hon, team number 18 hon smoke akisei uvin. Team number 25 hon an del, an del, an push uvin, an push uvin, an um uvin, an um uvin. An um, an um nai jep, an um nai jep, an um nai jep uvin hi. Team number 18 langa mi khat vang a ki knock out pa chu ahung kihil in hi, themkhat hin, ahin na hi 80% tabang ahung kihil to. Akikap to in ti Hauja kiti pan, blind fire bol in number 18 pa kap in le, ahung kap, a knock out ding chan in, knock out ding chan in themkhat, team number 25 pa ahung kum lhak jep in. Bomb asep uvin, bomb Chongcholoi kiti pa. Team number 25 ho le, team number 18 ho hin nasatah in akipush to uvin hi. Amaho gimnei tah in akichang to, akichang to jing uvin. Khat teni ho molkom tong langa khun aum uvin. Team number 18 ho hi le, thingphung a apang hon in. Bomb an sep, bomb an sep le, team number 25 ho, bomb an sep ahile, tu tah tah chun team number 18 ho, bomb asep khan a loipa, KZX kiti pa hi an kap in hile, KZX ani ni hon in athi hon tan hi. Aloi teni ho la, aloipa hi, aloipa hi anung lang peh peh na um in, akikap to uvin hile. Tu tah chun Hauja kiti number 25 kiti pa hin an kap in hi, an kap in hile, team number 25 pa hin an kap in hile. Team number 18 langa mi khat tu tah tah chun athi tan hi. Team number 18 langa, team number 25 langa Hauja kiti pan an kap kit in hile, tu tah tah chun team number, ijat ham khat squad wipe hita, athi chai tauvin hi. Akimai hon in, akimai hon in. Team number 6 lang hoi ga kive kit leu hen, Kimdi kiti hoi ga kive kit leu hen. Amaho hung kithol, hung kithol. Team number 24 ho toh hung kisuto tete diu va, amaho vet dan ma hile. Sei dan a sei le master card ho ang kisu thei lou le sei dan a. Yeah. Team number 18 la Sat Kipgen anung lang jep in apangin, anung lang jep in apangin team number 6 ho toh team number 24 ho hung kikhen to, hung kikhen to, team number 6 hon team number 24 ho sa kap in le, Kuki Sword kiti pa hi akap in le themkhat ahin na 30 tobang, percent tobang kap lih uvin. Team number 6 ho hi camping nal tah in abol uvin, ops a kithol le le uvin, hiti chun akimai le. Team number, agamla pi tah langa team number 24 ho khun, Kimdi kiti ho hi, team number 6 ho an kap, Kimdi an kap kha uvin, Kimdi khat vei chang khat kha uvin, chi ahi tu chung vang, ahi vangin, athi hi lai, a op kit dan, avang pa kit dan hi tu hin. Team number 24, team number 24 an khen uvin, team number 24 an kap uvin, tuta ta Jacob kiti pa, team number 24 an knock out uvin hile kilom in hi. Amaho loi kikah lai jong, team number 24, Lalboi kiti ho kah lai jong, Steve Lun kiti ho loi kikah in jong hin. Team number 11 pa ni kichep kha kel kit ken. Team number 24 pan kot an hong in ahung lhai doh, ahung lhai doh, ahung lhai doh hile, tuta ta chun kikap doh, kikap. Ana nen tuta team number 24 pan. Khat pa cha ana nen that tan hi. Tuta ta chun, Satan kiti pa hin, Chon Chongloi kiti pa hin, a knock out uvin, adai le, adai le jing in akihoupi in. Adai jing in, naja soh kei diu, mipi ho te hon jong, naja soh kei diu tahsan uvin, hou le, hou le jing in, adai le, adai le jing in, akihoupi, kihoupi jing in hi. Johnny an phat dungjuiyin, Satan kiti pa chun, team number khat pa chu athat in, athat in, tuta alut ga kibol in. Kya ti? Aki da ali. Um tan hi, i vet vet na hile, school kiti compound ho la hung kisuto, a hot sana hung kisuto diuva um ahitai. Alom sana hung kisuto te, hung kisuto tete diu hi, ahi tutung vang hi. Tana, there's a vehicle here. Ehe, ha. Koi kop ta. Kimdi kiti ho lai ga ve kit a, Kimdi kiti pa hi, akithol le, akithol le jing in tuta ta chun, tuta chun gari khat hung lhai phin, gari khat hung lhai phin, akap uvin a blank fire bol uvin le, akikap to la la jing, kap to la la jing. Team number 25 ho hung lhung kit in tuta ta chun. Team number Gari an kitol ta. Team number 25 hon blank fire bol uvin, tuta ta chun Sat Kipgen kiti pa hi ga lhai lut in, aga op kit in la hin. Team number 25 ho push bol ding, push bol ding a got u hile kilom in. Team number 24, Dai kiti pa hon athi tan hi, Dai kiti cha, kiti cha, athi tan hi. Tuta ta chun, team number 6 pa, team number 6 pa Sat Kipgen kiti pa a knock out uvin. I vet na hile, amasang lang uva, aning lang uva ho, team number 25 ho aum uvin ahi. I vet na le meichang hi aleng la kikap la kikap la jeng jing nalai in ahi. Kimdi kiti pan, Kimdi kiti pan, team number 25 ho, 24 ho an kap in, 24 ho an kap in, gari hi akap uvin hile. Ahi thei ding pon. Die, die, die another day kiti pa hi an kap uvin. Gal a kon mi khat an khen uvin hile, 24 liar kiti pa an kap kha chet kit uvin. Um dan hi vet na hile, muntin gamtin a kona hi lai mun a kiscope to uva, kikap to uva, kive to jing uva dan tai. Liar kiti pa hi kichat behseh jing phat in, team number 24 pa hi ajam in, lai thingphung kom a khat ajam mang in. Team number Team number 6 pa hi, team number 6 pa hi la hin mi achang achang jeng, aloi teni athi vang adon pon. Ahivangin, aloi teni gunchuna jal in aga kihil lhon in, kingailutna jal tah in aga kihil lhon in, ahung kihil doh lhon in ahi. Tua hi, team number 6, team number 6 teni hin, khat teni push in ahin doh lhon, lhot cha cha boi, atha man lhon tete ding. Atha man lhon tete ding, atha man lhon tete, atha man lhon tete ding, atha man lhon tete ding a um dan hi. Tuta ta chun Jacob kiti pa jong chu an kap, an khen kha uvin. Tu Jacob, Sat Kipgen kiti pa hung lhai doh, Sat Kipgen kiti pa hung lhai doh, Sat Kipgen kiti pa hung lhai doh, an kap in blank fire kikhen to uvin, kikhen to uvin. Sat Kipgen, oh, tuta ta chun Jacob chu thi tan ahi. Jacob, substitute a ball kit, substitute a ball kit. Team number 25 a kap in le, team number 25 kap in. Team number 25 a kap in, cha ta tu ta ta chu team number 6 pan, team number 25 ten, an ni nan, athum gen, athum gen achai ke, substitute gen kiti pa, pro khat hi tho ba dan hi um dan hi. Ka nunga mi ma be, ka nunga mi. Cha, me. Cha hi, hung lhai le le kit, hung lhai le le kit uvin. Kimdi kiti pa hung heal ding agel in. Hung lhai, hung lhai, hung lhai, team number 6 teni a ki heal ding ngaito, team number 24 pa. Team number 24 pa. Hin an game, an game ji. Team number 4 pa gari an tol gun, hung lhai gun. Gari an tol, hung lhai, hung lhai, hung lhai, hung lhai. Gari an tol, an lhai, an lhai, a kap in backfire, Sat Kim Gen kiti pa ni, kap in la kap khel in chi pa aloi pa tua heal ding in angaito in. Sat Kim Gen kiti pa hin, team number 6 in, Kimdi, team number 6 aloi pa, teammate pa chu heal tan ahi. I vet na le tu tah tah chun. Helmet. Helmet na nei lou ha. Tu tah tah chun amaho jong. Team number 2, team number 15 ho hung kum lha uvin gari a konin. Gari a konin squad khat hung kijot uvin, hung kijot uvin, hung kijot uvin. Nalten hung kijot thei, hung kijot thei jeng un. John hat thim te. Hung kijot, hung kijot, hung kijot, hung kijot phei, hung kijot phei, hung kijot phei jeng uvin. Hung toi phei, hung toi phei jeng uvin. Langa team number 15 pa in team number, hi, team number 15 pa in team number 1 hung kisuto teitei ding a. Team number 15 dan tu tah tah chun meithal an lha in. Team number 2 pa kap in, team number 2 pa cha kap khan hi. An kap in, blank fire an bol uvin, an kap in, an kap in, an kap in. Team number 15 hon, team number 2 ho kap in, tu tah tah chun team number 2 langa mi khat akisukhan, a knock out chi tan. Team number 15 hon an kap kha phat in. Team number 15 hon an kap kit uvin, an kap in, team number 2 pa athi tan hi. Tu tah tah chun team number 2 pa athi tan hi. Bai hung lai um chang ka nei lou ke. Team number 15 pa hung lhai lut in, hung lhai lut in, hung lhai lut in. Ama bou seh hing hitai. Lungset um tah, one man army. Ama chang seh bou hing hitai. Stop your vehicle. Lang peh peh a team, Sat Kim Gen kiti ho loi zone sunga um vai tai va, hung lhai, hung lhai jeng, olmo hi la. Left side. Lhai doh teitei ding gol va, hung lhai lhai jeng va dan hi, um dan hi. Oh God. Hung kiheal in, Sat Kim Gen kiti pa, hung kiheal in. Sat Kim Gen kiti pa, amasanga alhai lhai a le, mi khat hung kisuto teitei, team number 7 pa toh hung kisuto teitei ding a um hi. Alhai lhai a, jang pana lhai a le chun. Hung kisuto teitei ding hon a um in hi. Team number 7 pa toh hung kisuto teitei, Sat Kim Gen in tui an jam in, tui an jam in, tui an jam in. Cha hi, cha hung lhai, hung an jam in, an jam in. Lai mol, mol hi an hung kal doh jou jou va hile, langa khu mol hi, hiche mol hi ga lem hin nang le, team number 7 pa toh hung kisuto teitei ding a um hi. Hijeh a zone a kona hung jam doh le. Oh, tu tah tah chun zone a kona hung jam doh in team number 7, 6 pa hung lhai doh doh in. Everybody is spawning now. Team number 15 hung lhai, team number 15 hung lhai, team number 15 hung lhai, team number 15 hung lhai. Umdan Kimdi teni toh, Kimdi teni hiche pa hin an knock out teitei ding a hung. Team number 15 teni, team number 15 pan Kimdi teni, achangin, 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 alhai koi lele, alhai koi lele jing, achangin. Team number 15 pa hin, team number 6 teni kho cha, team number 15 pa jam gu hita le kilom e. Aum lam mi, um lam helou le kilom e hi. Team number 6 teni hung kaltou gun, hung kal, hung kaltou gun, hung kaltou gun. Tu tah tah chun Kolphe kiti pa jong hung thi, hung thi, athi chet in, an knock out chet uvin. Team number 12 pa, aloi pa khun, ahil got ham ipi lo got ham, team number 8 pa khun an gep nai jep, an gep nai jep le kilom in. Kei hi ba, hui lang ka ni. Team number 12 pan, team number 8 pa kam, team number 8 pa kam, akhil in, khil in, khil in, team number 12 pan kam in, kam in, khil in, khil in, khil in. Keyboard front ball, ken hi le, tu tah tah chun team number 12 pan, team number 8 langa mi khat. Nu Busy kiti pa hi athat tan ahi. Amani hi hung kiboi le, aloi pa Satan kiti pa hin, team number 8 langa, aloi pa, team number 8 pa hi heal ding angaito, a heal ding ngaito ahi le. Oh, tu tah tah chun, team number 12 in, team number 8 pa chu akap lih tan ahi. Tu tah tah chun aban in, team number 12 pan aloi pa heal ding ngaito, heal ding in ache got kit tan ahi. Sat Kigen kiti pa amasang in hung lhai, hung lhai, amajang pen a lhai ahile hin amani hi. Team number 15 toh hung kisuto teitei, team number 15 ho mi atam thim nalai uve le kilom in ahi. Bhai, ana le lup da tu, bhai, ana le lup da tu. Lai dong kon tham kon. Kimdi kiti pa hi, anung lang pen hung nalai in, ama nung lang a vang koima cha umlou tan hi vang, anung lang jong kiging tah in ave jing, ave jing in hi vang ama cha umlou tai. Ama na, anung lang koima cha um lam hi ave, ahet phah lou dan hi, um dan hi. Esa tham kon push to ti bhai. Hung nai jep, hung nai jep, Satkim jong hung nai jep, hung nai jep, um dan hi, Satkim a lhai tei tei la, athi lou le ti nge. I vet na hile, ajet ave a mi mul jeng u, hilai a hi, a side to a mi jousen an kap to diu a, um ahi. Alai lung tah lhai lut hi boi mong mong ahi. Satkim gen an gen min, an gen min. Team number 15 ho, Satkim gen hi team number 15 teni hi an suhdoh, an suhdoh tei tei ding a min hi. Team number 15 hi mi thum hing nalai hin, team number 6 hi mi ni bou hing ahi tan hi. Ve kit leu hen. Team number 12 pan, team number 7 pan. Anoi langa Kimdi kiti ho, meu se scope an bole, ta in mun tin gam tin akichip dan jouse an ve soh kei in. Scope, red dot scope in an ve le le jeng in, mun tin gam tin a ho an phet le, an phet le jeng in. Team number 7 pa hung kithol le, hung kithol le jeng in. Kamu ta, kamu ta. As bai gamla thima, scope Nehcha Lhouvum, Nehcha Lhouvum kiti pa hung ke, tu chung vang music abon chaka ba camping. Akithol ngen, kithol ngen. Team number Satkim gen kiti to pa, team number 15 pa hung kimuto tei tei de. Amu lou ham, Satkim gen khun amu lou ham, akihe tapon, hung lhai suh, hung suh. Satkim gen khun amu lou tam, akihe tapon, hung lhai suh, hung lhai suh jeng in. Ajam jam jeng in. Satkim gen keni jong umna chu an khel tan hi. Ni Satkim gen kiti pa keni, Satkim gen kiti to. Kimdi kiti pa an kap hin, team number 15, 6 tenin, team number 15 pa ho akap lih hon in ahi. Aum dan e, aum dan hi vele, team number 15 pa hi, akoma koima cha aum poi. Aloi ho aum hi in. Scope nei lou hi. Satkim gen an khen in, Satkim gen an kap, an kap in, tu tah tah chun team number 6 hon, team number 15 ho athat tan hi. Akichola, chola jeng, chola, chola jeng, chola, chola jeng min. Thip chet jeng, thip chet jeng, koima cha kap jing pu cha jong hi min. Team number 2 langa kipa hung kihil kit in, hung kihil, hung kihil, hung kihil, hung kihil kit in. Hung kihil, hung kihil in. Bomb khat an sep in kipa hin. Smoke se ham, ipi se ham la kihe tapon. Bomb an sep, smoke tamtah an sep thang le, an sep thang le jeng in. Legend Golen kiti pa jong hi ga veu te. Legend Golen jong tu tah tah chun Legend Golen jong ana thi chet in. Scope nei leng thi chet ahi chu bai, pa ho. Legend Golen jong ana thi chet in tu chun. John. Tua hi bena la team sagi bou hi ngai tan, mi 11 hi ngai hi. Nehsa kiti pa, Nehsa kiti pa, team number 13 mi an kap ham, koi an kap ham, ke ve na le. Team number 15 to la, Kimdi kiti teni khu an kap hi le, kilom in hi. Lhai ho, lhai ho, bai, lhai ho, lhai ho, lhai ho. Esa lhai ho, lhai ho. Lhai ho. Kikap to la, kikap to la, team number 12 ho hi. Team number 12 pa kisukha in, team number 12 pa kisukha in. Achung langa Kolphe kiti pa chu team number 12 pa chung langa team number 24 chu ni, tua tah chun grenade an sep uvin hile. 24 pan grenade an sep le, asep khel in. Scope ka nei le o. Bomb an sep, bomb an sep, bomb an sep jeng in. Tu tah, tu tah, i ven ahile, i ven ahile. Ulal na masang tu. Na masang tu. Team number 15 pa, oh. Tu tah tah chun team number 15 hon. Tu tah tah chun team number 15 pan, team number, akhe tapon hijongle, team number 6 ho chu athat tauvin ahi. Squad group hi ta, thi chai tauvin ahi. Tutah tah chu ahin kap kit uvin le, team number 12 teni jong kichai kit tan, ahin kap chu kham tah ga vet ding hile, team number 15 teni hin abul a pat a ahin kive jing nan, amani hi nal thouvin ahi. Bas, scope kanei lou chu ken. Tua hi team thum bou hi ngai hitai. Team 24 a mi khat hin, team 2 a mi khat hin, team 15 a mi ni hin. Ahung kikap in, ahung kikap to, ahung kikap to vin. Holographic chang kanei lou. Kap to vin, kikap to vin. Oh, team 24, team 24, team 24 pa kap in, kap in, team 15 pa kap in. Holographic chang be an kinei le. Kap khel a, kap khel jeng uvin. Team number 15 teni jong alailung tah in aumin. Team number 24 e, team number 2 hi aning lang thim a aumin. Kigem to, kigem to, kigem to jeng uvin. Kikhel ji ti sila. Na kap na man man de chun kikhel. Bete, tua ni ka mu ba tu, de thum ka mu tu. Akigem, akigem, akigem to, kigem to, kigem to jeng uvin. Team number 2 pa, one man army pa hin, achangseh a pang pa hin. An hol mi an vele, mi an vele jeng team number Liar kiti pa ga vele hin. Ama muntin gamtin a, muntin gamtin a, hampun noiya, akisel ngen, akisel ngen hi jeng uvin. Team number, tua hi hile, team thum bou hi ngai tan. Team number 15 teni jong hi lungneng tah in akihil jeng lhonin. Akiveto, akiveto jeng lhonin. Team number 15 teni ahung lhai, team number 15 a, Lalminlin, Lalminlal kiti pa ahung lhai tauvin, bomb ahin sep gon ham, grenade ahin sep gon ham, ahin sep in bomb muntin gamtin ahin sep in, bomb muntin gamtin ahin sep in. Bomb muntin gamtin ahin sep in ahile. Koimacha vang, koi mi khat vang knock out ding chan e, Liar kiti pa vang asep kha in. Themkhat vang hin na. Ahung kihil le kit tan ahi. Akikap thon in team number 24 le 15 kikap thon, tutah tah chun team number 15 pan team number 24 pa kap ding tan, tutah tah team mi ni bou hi ngai tan. Tua hi team 15 teni toh team number 2 pa bou hi ngai te. Amani koi dinga chance hoi ham ti a ivet na le team number 15 teni dinga hoi jo ahi. Ajeh chu ijeh na, ipi jeh ham ti le team number 2 hi mi khat bou hi tan ahi. Team number 15 teni hung kisuto, hung nai jep, hung nai jep, hung kium jep, hung kium jep lhonin. Hung lhai jep, hung lhai jep, an velin, an velin, John hin vel ding, ka vel kul pai pai a, khat pai ka suhdoh ding tin khat pa hin ipi bol am. An kap in team number 2 pan an khen in, team number 2 pan an khen in. Team number 2 pan an khen in, team number 2 pan. Team number 15 pan, team number 2 pa khen in, team number 2 pa kap in, team number 2 pa kap in, team number 2 pa kap in. Tutah tah chun team number ijat ham kahe vang, kahe man tapon. Match chu akichai tan ahi. First ho hi le, Kaiminlen Boy kiti ho hi ahiuvin. Second ho hi le, Sam KMC kiti ho ahiuvin ahi. Top 5 lang le. Top 3 gei bou kive, top 5 lang a vang akimu jou tapon ahi. Hello. Eiho bou ni jao chu, adang hon ja lou ja hi ve. Ama spectator hi. No, chu ka kom a nung lou ding to to. Kan vetsah je je ka e. Oh. Chu di chu. As, he hi ve to. He hi to. Koima o kija lou, kija ma. Ama ko screen recording bou chu.